Is agrachtaí a chudins ranganí ciúil agus ranganí damsa agus ranganí óireachta fáil go ghasúir san Ghaeltacht. Fásta lei sin now? Yeah, okay, ionta. Agus tugann se cúna ón aireacht agus an tradiisiún a chuineal beo in Trasa Gantar. Cuirtar chulichin al ranganí óireachta, ranganí damsa a seanos, ranganí ciúil, leis an fadóig, an fidal, an busca ciúil, an concertina agus bíon únsaí den chéadsca fáil an chumá. Is Mrs. Jack agus is tíonírit mór me. Tá me fóla mór an séirdéalas agus tá me le hanis as cén blian agus bhfuiln go mór go mo chucáirte go le casa freisin mar tá andal chun cínta an tamsa os me casa letha. Is an áte mian fasca bin fótha dainán is fear. Bhín ceol bíine na mechan baint fella go barna gréamh. Bhín na brodáinnig brabus a bhra ghlac snámh go ré. Smá stórín faoi leatrum ag fear fear fáine an lei.